У телевизийним маґазину годни сце опатриц як ожеленєне Нове Орахово. Руски Керестур нєма адекватне место дзе би його гражданє могли однєсц стари ствари, прето же у тим месце нєт музей, алє лєм його постановка. Будземе емитовац и прилог о лїковитей рошлїни котра по походзеню зоз Тибета, а у нас ше добре прияла. Дзекуюци донатором, Добродзечне огньогасне дружтво у Дюрдьове достало нови камион, а церква достала вонкашнє ошвиценє. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин.